Aboni pore chwng haino hai. Hwnkhe haino hai. Aboni pore haino hai. Manav Debbarma aisi. Eira tini Umashankar versus Manav Debbarma. Jama be kinya norok tini. Are. Tini no football match nini kamini paimani bo bai sana muchung. Belai no tongthokha. Boremura sabon champion wngo. Last year, last bo bai khe tin bar champion wngkha se. Taklai bo bai khe champion. Boni bagwi belai no tongthogo. Football chwng sai mano Chorilam o belai belai football ni je players achai tongo. Chwng bwskango Bisramganj o chwng haino hai khela rwnai. Ah jaga o first prize 15 lokho taka, second prize 10 lokho, man of the match 2.5 lokho, bai khe man of the series bike plus 2 lakh taka rang. Abai khe chwng jokto nai tongo. Ompo jaga khela cholikha. Mo tini Pathalighat ni Warungbari school mato, omo chini Amtoli Mulagani constituency, o area khalai. Bisi goal ni kwplai kha. Chwng 5-4. Chwng paanch penalty o, Boremura song paanch goal kha, Warungbari song char goal hari. Hai khe ba Warungbari. Oro to bisi brum brum no oro football tournament wngkha, omo khe no tini bo final match. Hwnkhe Koraimura bai tei Warungbari no tini final thung tongo. Samni mukungo, samni mukungo. Abo Subhas Debbarma, bini mukungo bai football tournament tongo. Kintu tournament mane ekjano nahamung, amchaio jate phekjak manwi chawi chini student, sikla sikli rok tini bini life mane koboi thangbai kha. Abono bahai khe yak rwi free zone khaiwi mas mano chaya khaiman. Khe khela dula bai borok nangwi tongkha khe o chama manwi bo khachal wngnai, swkangwi manai. O uansukmani tini o tournament khaijago. Tini omai kheno khela dula khaiwi kwbangma bumung khaiwi life no success khaimano, nini sono fit khaimano, da society tini society rok sinijago, omai kheno khela dula thwngwi bo khaimano. Khe omai kheno ekta uduk namani, hwnkhe omai khe jara amchaini elakani tai club rokno, jara o amchaini borokno ang hambai na muchungo, omo khe uduk nama bagwi. Tai khe protek elakano omo khe uduk nawi chini hamya je tong tongmano yakarnani abo uansukna dorkar, jotono hai khe agumani hinwi ang tini o final match o ang tini kok kwbangma muchungo. Hambai. O dol ni wngwi norok bwswk goal bai kwplai khlaikha, bahai khe kwplai wngkha, bo team no swnamwi ya nwng abo khlaikha. Puila nang chini media takhuk rokno hambai rwna muchungo. Tai plus chini wngkha, chini para wngkha Amtoli Korimura, 5 number ward. Tai chwng tini onek khusi wngkha, onek proudful wngkha. Mane chwng tini mahai chwng bisi brum brum no oro chwng champion sao. Tai plus chwng jonosadharon bo mane kunu wala suklai kwrwi. Ma khe hor hor tong khe next year o bo mane phainai bosor o bo mo hai khe bai se wngphitwng khela dula. Tai khela dula chwrai rok khlai khe se bongni je lekha pora bo khlai nango tai anti drugs o thangya winai. Mo hai khela dula khlai tong khe belai ni sao chwrai rokni bagwi tai parani mung bo thango. Tai chwrai rokni bobisot ni bo onek no kaham wngo. Abagwino ang joto chini je parani chwrai rokno ang hambai ma rwo, tai plus nwng chini je takhuk media rokno bo ang hambai. Mo bo jaga, bo place mo wngkha Pathalia Warungbari place o school o je jaga je tini je final match wngkha. O match o Warungbari para bai tai Korimura. Korimura. Nini player thwngnai rokno tamo hambai yapharna muchung nwng aswk? Ang ani player rokno aswk hambai mane yapharna muchungo abo bwkha bai, khabai abo. Tai ani je player je kaham khe je first ni simi je last porjonto tini mane no ani je mwkhang no je chengri phaio, ang bokno proud feel khlaio. Hambai. Nini mung sakha de? Ani mung khe Raju Debbarma.